Aphrangsi si neli nangtum kadokave aphan ekapejok abang Hem Jisu Khristo amen pen kardom pajir-iklo. Pini aningkanvang asonsi itum kadokave chirungpet pen Arnam hem thepi kangthir arong kero lapen kardom kardiji apor along. Bonsitame pining 2020 COVID-19 pen abur pen ajok pini ilitum pirthe adang ta lasosi kardom ingkirchek si methang methang hemtun along Hemphu Jisu Khristo thengmar pathak kithi kachematha thuji aphansi apor keme kipilo. Lason ke pirthe aphurkimo along avepin lang je pining ilitum ahemtun tin Jisu Khristo kithi alam kachikomo dam, kardom dam, ning kachirui lapen alangli anong kapathe aphan ilitum kelong chenglo. Lake Arnam aning kehang pusi neli kroilo. Lasi pini nanglitum pen thengparpan alam kethan damji aphansi neli ning hanglo. Kardom. Lasi Arnam aphan ardom lang, Hemphu netum non apor ke netum nanglam kangthir pen kadokave atum pen kethanji aphan, thengparpan alam kethanji aphansi netum non nanglingno arjaplo. Lasi karju atum an methang methang hemtun along kangni phrong pen karju atum an aputhak ta nangli karjong angthir pen thantha, lapen ne kaningje along ta nang karjong angthir pen thantha, Jisu amen pensi ardomlo. Amen. Jisu Khristo aphan kapat athengparpan athak gojal pen kesak ahut, la kaheno amonit atum, la priest atum, kachipu asar Pharisi ma Saduki atum, halatum amethang akai achethe along kerengji aphan keklem atovar keheno, kekamkhe abang aphansi latum ke thengparpan athak thisi kapathi longlo pusi halatum mathalo. Pirthe kapinchong kecheng ahut pensi thengparpan ke kapathik tanglo pu alam ke halatum chematha damthu thekthedetlo. Arnam kadokave apap aphansi thengparpan, la thengparpan kethik tilo. Arnam asopo thengparpan athak apran kachipidet pen ajok, kethenei Arnam abangphutin apap pen keso lapen aning duk an kapavedetji aphansi kethik tanglo. Pirthe adang anuttin apharmansi thipidet tanglo. Jisu thengparpan athak kopisi klem tanglo ma, laso alam salajong pen, methang pen, memat pen kedeng pen ajok ilitum akenangji heihei ason an akarju alam an itum akethak evanpi. Arnam thengparpansi, thengparpan pensi amethang ajakong peklanglo. Thangbak ma kevirbom atum aphan ke thengparpan alam ke akilulo. Bonta kejokbom la ilitum aphan lake jakonglo. Hallelujah. 1 Korin 1:18. Arnam thengparpan pensi amethang akanghon chepeklanglo. Bonta ilitum aphan Arnam amethang akanghon aporman pilo. Thangbak ma ilitum papi kedo-un, Khristo ilitum aphan thilo. Hallelujah. Roman 5:8 along itum aphan ithan. Arnam thengparpan pensi alangli ilitum aphan aning duk do-an epahelo-etlo. Alangli akeso ke ilitum akesolo. Alangli ok akeduk ke lake ilitum a-ok akeduklo. Bonta Arnam, bonta Arnam la choklo, pisunglo, pebilo pusi ilitum ke matha. Isaiah 43:4 along itum aphan ithan. Jisu si ilitum kepho nangji akesung thengparpan athak pon-etlo. Hallelujah. Bonta ilitum ado hehe apot monit la toklamlo. Tokplotlo. Lapen ekelet heihei apot la berlamlo. Ilitum kedo kereng meji si alangli hasti pholo. Lapen alangli reng peso pen ajok ili pran methudetlo. Hallelujah. Ili do-an meresak atum asonsi tovar manghudetlo. Ilitum abangphutin amethang methang atovar chedamreplo. Lapen Hemphu la aphuthak itum do-an adobatdetlo. Amen. Amen. Thengparpan Arnam pen kachelang thumiji aphansi klemlo. Pima Arnam ke ingthirek. Lapen dhoromi papsi ilitum aphan alangli pen epachekakdaklo. Epachekakdaklo. Aning arlo pap pen keplengset abangphutin halatum Arnam angno dam un-e. Lahelo Jisu ilitum apap pen apot thengparpan athak akethi pichot anchot ke kalilang. Kali. Bonta ilitum methang methang pen Arnam aphan lapen akanghon, ning kangsam lapen ning arong alangli pen kachelang pen ajoksi vanpo alam alangli laso avarsai ta thengparpan athak pensi pilo. Hallelujah. Thengparpan pensi Arnam alangli ilitum aphan. Thengparpan pensi Arnam ilitum aphan keding meme atheng epeplangtanglo. Keding meme atheng epeplangtanglo. Ilitum Khristo pen kachelangpetsi, ilitum Khristo pen chelangpetsi Arnam dhoromi kota keplangji aphansi Arnam ilitum aphan pap kachinine abang aphan pap pinchonglo. Masi pap kachinine abanglo. Jisu ke pap chinine, bonta la pap peplanglo. Pinchongdetlo. 2 Korinth alangli 5 aningso 21. Thengparpan pensi ilitum apap an diya longlo. Alangli kangting ajakong angbong pen epejoktanglo. Lapen akachinghon asopo arat angbong ebitanglo. Labangso asopo pen ajoksi ili joklo. Pima epap heihei diyatlo. Kolosi angdengpi 1, 13 pen 14 along hastro along atum ethan. Thengparpan pensi ilitum Arnam ahemtun along ahem asangho plangdunlo. Hallelujah. Hallelujah. Lapusi alangli halatum aphan akorte pusi therakre pen pulo. Hallelujah. Ne korte atum angno ne nangmen pachethangpo. Mei angbong ne nangmen alam lunpo. Hallelujah. Thengparpansi la itum aphan pinchong. Hebri 2, 11, 12 aningso along itum aso alam theklong. Thengparpan pensi khei, thengparpan pensi khei akhet heihei pridaklo. Khei akhet heihei, khei kachingpai apai heihei la pridaklo. Bonta hako ahut kahelo kedo, la nanglitum nonke Khristo Jisu pen kachelangpetsi, nanglitum aphan Khristo vi pensi nangpatebokhetlo. Thangbak ma alangli amethang mamat ilitum aning kangsam. Thangbak ma alangli methang mamat ili ning kangsam. Alangli methang pensi hala kheini kapachelangpet pensi akimi abang inutpet kapinchongji lapen lason aning kapangsam kebijisi alangli thengparpan pensi labangso akhet heihei pevirdetlo. Hallelujah. La thengparpan pen ajok labangso kheini akhei isipet peplangsi Arnam aphan kapachelangjisi alangli la kheini isipet peplanglo. Lapen latum adak akaprek, akaprek-i a-arpong prilo. Hallelujah. Lapen lasonsi amethang a-ok pensi ilitum angbong akhei, akhei ke keteng heihei lapen hukum heihei pen kapeklang aron pevirdetlo. Hallelujah. Lasi pini ke areng ke-o, areng ke-ik, areng kelok, abang ke-ik, kelangno, kelangme, arloso pinso, itum aphan angdeng anghoi pavedetlo. He, Ephesa angdengpi 2, 13 pen 16 aningso lang-ote itum theklongpo. Thengparpan pen akejok kelong. Jisu thengparpan ave te itum akejok longle. Jisu thengparpan athak kithi ke ilitum aphan akethenei akehai lo. Hallelujah. Praise the Lord. Pima Arnam ilitum pap an hadaksi pithik pi tang-et tanglo. Laso alam athe lake pap pen ajok ilitum aduk kesung anta hadaksi bidun-etlo. Thengparpan alongsi bidun-etlo. Thengparpan pensi ilitum aphan akethenei akehai ipi tanglo. Hallelujah. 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 Soitan pen pejokplot tanglo. Soitan pen itum aphan pejokplot tanglo. Alangli ajakong kethe atum lapen ahemphu atum ajakong thiponsi rat angno halatum aphan patheraklo. Pima lapen ajok alangli halatum paremdetlo. Amen. Kolosi angdengpi 2 15 along atum aphan than. Thengparpan pen ajoksi ilitum abarim apap an pen jokplot tanglo. Tangte sopo nanglitum aphan pejoklote, nanglitum chenamsi jokpo. Sopo jongsi Jisu si pejoklote, la itum joklo. John angdengpi 8, 36. Non kedobom apap penta jokplot tanglo. Hallelujah. Thangbak ma pap ke nanglitum ahemphu plangpledetji. Pap ke nanglitum ahemphu plangpledetji. Thangbak ma nanglitum aron angbong kali, bonta kangjinso angbong si dolo. Roman angdengpi 6 aningso 14. Itum thengparpan pen ajok keso pen jokplot tanglo. Iya, Isaiah montri hukum kelong pen keputang alam atheke, alangli methang ejakong kavedet akesung etlo. Lapen ekeso heihei alangli thengparpan athak ponlo. Labangso alam kachekokji si alangli la kadokave klemlo. Matthew angdengpi 8, 17 along lang damlote, itum labangso alam theklongpo. Itum akeso an, itum aphan pejokplot tanglo. Hallelujah. Ahirjuno pen itum aphan pejokplot tanglo. Thengparpan si ahirjuno pen itum aphan pejokplot tanglo. Pini thengparpan le avete labangso ahirjuno itum jokledetji. Khristo mamat itum aphan ahirjuno cheplangsi aron ahirjuno pen epejok tanglo. Amen. Hallelujah. Labangso alam toktang. Thengpi athak kesak abangphutin ahirjuno cheplanglo. Jisu Khristo nangli lapen neliphan ahirjuno alangli chepholo. Apap avedet abanglo. Bonta alangli apap ensi ahirjuno alangli inghorlo, nangliphan lapen neliphan ajok. Galatia angdengpi 3, 13. Akangsai pen jokplot tanglo. We are saved by judgment. Akangsai pen jok tanglo. Thengparpan si itum aphan pejok tanglo. Bonta non akai an kejut un-e ahut, eboipet pejutdetsi amethang kachethok, amethang apran kachepi pen ajok pap kapeloji si alangli klangtanglo. Lapen monit eboi thi nangji, lapen aphisi kabisarji, lapen bisarji, lapen kapathi aron ta do. Kejut un-e akai apar akai akethi pen itum aphan pejokplot tanglo. Thengparpan, Khristo Jisu thengparpan athak thithedet asonte, itum labangso pen itum jokjedetji. Kejut un-e akai apar akai akethi pen iphan pejokplot tanglo. Thangbak ma, sopo aphan kekroi atum angbong pen bajuta kevirvedetji. Bonta kejut un-e achethe kedoji aphan Arnam amethang sopo po pungpet pilo. Arnam lapu-an ta nangliphan, iliphan, itum aphan chinghon, sorry. John anipi kethom krethrok along itum longlo. Kejut un-e achethe itum along dolo. Thengparpan alongsi kanghon, lapen ahok akangsai alongsi, Eden along kaprek akangsai thangta ave. Alangli thengparpan alongsi ahok akangsai ta longsi. Thengparpan pensi Arnam akanghon, lapen Arnam dhoromipet akangsai, halabangso adim along pensi itum longchotji. Amen. Pap anam ke thivek nangji, lapen vi ta pibuvek nangji. Lake alangli dhoromipet akangsai akehang. Alangli methang akehang, alangli akanghon pen ajok pepleng. Lapen ajok Jisu Arnam asopo ilitum apharman thilo. Hallelujah. Jisu thilo. Itum aphan Arnam amethang akanghon aporman pilo. Thangbak ma ili papi kedo-un, Khristo itum apharman thengparpan athak thilo. Lahelo, nonke alangli vi pen ajok itum aphan dhoromi pusi lakha lote, la aparta athikpet alam dolang. Atheke, ha, ning kithi pen, Arnam aning kithi pen, alangli itum aphan epejokji. Thangbak ma itum jongsi hotur kedo-un Arnam asopo akithi pen ajok Arnam aphan epajelanglo tangte, ansose itum jelangdetsi alangli chethe pen ajok itum jokhurji. Lapen la-anchot ta kalilang. Bonta itum Arnam anak, Hemphu Jisu Khristo pen ajok ning arong chipilo. La Jisu Khristo nonke epejelang tanglo. Arnam pen epejelang tanglo. Hallelujah. Hallelujah. Arnam pen itum jelang long tanglo. Thengparpan ke phurkimo along, phurkimo aphan angbong chit ani long. Thengparpan ke phurkimo an aphan angbong chit ani joklo. Jisu Khristo thengparpan, Jisu Khristo thengparpan ke pirthe athak amonit akhei do, akhei, khei kepaplang aphan angbong chitim chit ani long. Kechengsi amonit lapen arloso, Adam lapen Eve, pap keklo ahut pen, kecheng ningpi kethom along itum keporhi long. Jisu ke thengparpan athak thi nangji pu lake Arnam kithik mek akam. Pini labangso kithik mek akam ta pleng. Hallelujah. Hallelujah. Halabangso ahut pen monit atum Arnam kachechaktang, la thengparpan halatum aphan kapejokji aphan kopisi klemji ma pusi akekroi pen chonghongphrong si dolo. Pini ilitum chematha damthu-oi sinang. Akekroi pen Jisu thengparpan athak keklemtang kadiya lapen kejut un-e achethe kelong alam akam. Alangli pini klem longtanglo. Pini halabangso alam pen ajoksi alang thengparpan athak thilo. Alangli pap kavedet abangsi pini ke alangli pap inghor. Kachinghon korte lapen ingjir atum, pini itum chematha sinang. Thengparpan pen nangphan ale kopi longtang. Lapusi itum kadokave thurpet pen itum chepchak nang, chepathik lonang. Jisu thengparpan athak kithi ahut Arnam neliphan kopisi klempilo ma? Pini neli ning ajakong an kroi, an pen ne kroipo. Neli kroilo, alangli ne pap hasti pho nanglo. Arnam neli kepi akadiya neli la longdun tang. Nonke alangli ne kepi, alangli pen akachelang long pen apot neli akero pilo. Arnam, arni arni ta Arnam pen salajong, methang pen, mena pen akachelang ponbom pen kerengji aphan pini neli chepathiklo. Lapen neli anut kaprek aphan ta, atum aphan ta neli labangso alam, ahok alam thanpo pusi neli chepathiklo. Lapen nangli ta chepathiknon. Arnam hirjume nanglitum along pedonang. Amen.